Hallelujah. Hallelujah. Hayi bangcwele sikhulule ngoku. Sikhulule, hallelujah. Sikhulule. Bethina lexesha lihle gqithi namhlanje, hallelujah. Ixesha lihle gqithi. 8 yabetha kudala u8, hallelujah. Kuma u8 namhlanje. Hallelujah. Singalibala, sibalasa. Kuma u8 namhlanje, hallelujah. Siphuma ku8 sive zonke izinto zikaThixo. uThixo asenzele zonke izinto. Sive nabangcwele. Zokhonza yena ayikho into asuxa siphuma apha ngesithi singena imeeting kodwa uThixo yedwa sihambe sigoduke, hallelujah. Meeting phantsi meeting, hallelujah. Meeting phantsi ke meeting, azikho meeting, hallelujah. uThixo kuyasinceda abangcwele. Kodwa ke ndinesicelwana nje, hallelujah. Nesicelwana nje, hallelujah. Nosisifama apha ndarhala nje bakabozibulisa, hallelujah. Ndarhala nje bakazibulisa baba ke eplanini, hayibo ingapheli imvuselelo singababoni ngaphambili, hallelujah. Ndizabangqala futhi, hallelujah. Ndizabangqala sisikodla sisiyoli sisonki nosisekucawu sisonki, hallelujah. Bake bazobulisa nje uma usisi bam, hallelujah. Bazosibulisa nje. Ne-worship team yabo abana ngoba izandiphakamisa nengoma enzima. Khona phi wena?